Naimbag nga orasyo manen, papagayam. Ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Ha? Hala? Awan metten ditoy ti naglugananta, Anaya. Pinanawandata kadin, Monre? Ala? Ha? Naimasanta met ngaminen ti nagnagna iti kalsada itay. Sapay sumitngeten. Kasano itan ngay? Ala, agurayta latta ditoy. Bareng adda lumabas a paglugananta, Monre. Nabayaganta ngamin iti napananta. Ti ammoda siguro, saantan nga aglugan. Ha? Adda waiting shed idiay. Inta agtugaw idiay, Monre. Wen, Anaya. Ni, adda bus a sumungad, Anaya. Sige, ta paraek. Para! Napunno, Monre. Napunno met amin a mapalabasta a bus, Anaya. Wen ngarud. Ay, sapay sumipngeten. Ngem saanta a mapukawan iti namnama, Monre. Ni, adda manen lugan. Ngem, saan met a bus, Anaya? Ha? Makaammo ditan. Paraenta lattan dayta a van, Monre. Agplitita met. Para! Ania daydiay, miss? Sir, makilugankami, please. Agplitikami. Ala, umaykayon, lugankayon. Agyamankami. Ala, umaykan, Monre. Manong, nasipngeten. Ngem awan pay laeng ni Monre. Kinontakmo kadin? Ay, nawaw. Diak kayat a disturbuen ti moment-da ken ni Anaya. Ay, nawaw. Maim-imagine-ko, Panyang. Sigurado a nagdaton manen ni Monre ken ni Anaya. Ket amangan no. No. Inaklon metten ni Anaya ni Monre, ket saandan a kayat ti agsina. Isu a narabiiandan, ay nawaw, ay na! Malyong, dika agkampante iti pampanunotem. Ay. Awagam ketdi ni Monre. Wenno saan, diay anakmo. Rabiin, ngem awanda pay laeng. Ay, nawaw. Amangan no nagawiden idiay balay ni Monre, Panyang? Kasano a makasiguradoka no dimo met awagan ida? Ha? Ay. Anakmo diay maseknan, Malyong. Apay a kasla awan dadanagam? Ay, nawaw. Saan a kasta. Ngem, sige man laengen, Panyang. Sige, ta awagak idan, ay nawaw. Nerbiosak la unay, Panyang. Nay, dekada ka. Hello, Rukaw. Hello, Huliteg. Maawag kenka ni Ariel. Ibagam a nagkuyogta idi kalman, ken naturogak dita, ha? Nay, apay aya? Kadaka? Dika nagdamag pay, Huliteg. Basta aramidem ti imbagak. Bye. Nay, hello, Rukaw. Nay, kasano ngata daytoy ngay? Immawag idi kalman ni Madam Ariela. Imbagak a saanko a kadua ni Rukaw. Ay, awanen a. Agkukontran a ti ibagbagak. Nagladaw met ngamin nga immawagen daydiay a kadakak. Ay, awanen! Paset a lalaki ti kaduami ditoy van a nakiluganan. Kasla sabali ti riknak. Pimmartak ti panagtibbayok. Anaya, sadino a banda ti ayantayo? Diak ngarud met ammo, Monre. Manong, ania a lugar daytoyen? Manong, ditoy ka minsan. Dumsaagkamin ditoy. Sika laeng ti dumsaag, lalaki. Agbatika, Miss Beautiful. Saan a mabalin nga agbati ti kaduak. Anaya, umaykan. Kakadua, dakayon ti makaammo iti dayta a lalaki. Sige, sige. Agbatiak. Sumurotak kadakayo. Basta saanyo a dangran ti kaduak. Ken makaisisbuak. Umisbuak koma pay biit. Umaykan, Monrey! Tumaraytan! Uy, anaya! Darasem, Monrey! Dita! Dita kasamagan! Sumpokta ditan! Darasem! Anaya? Shh! Tagtagari, Monrey. Dika agsasao. Ken dika agkutkuti. Ta amangan no madlawdata ditoy naglemmenganta. Agyamanak. Pimmanawdan. Anaya? Sorry. Sorry iti ania? Sorry. Ngamin, saanko a naparmek dagidiay a lallaki. Siak koma ti rumbeng a mangyalikaka kenka. Ngem awan ti naaramidak. Isu a kapilitan a naglemmengta. Monrey, kapilitan nga aglemmengta. Ta aduda nga agkakadua. Saanta a kabaelan ida. Anaya? Agyamanta ketdi iti Dios, ta insalakannata iti mabalin a pakaisagmakanta. Ala, tumakderta ditoyen. Madamdama pay, amangan no agsublida. Ha? Ditoyta pay laeng, Anaya. Saanta pay la nga ukasen ti panagkinnarakupta. Monrey? Adda ita, nayaplagkon ti jacketko. Ditoyen ti pagiddaam, Anaya. Apay nga inikkatmo ti jacketmo ket naglammin? Tapno makaturogka, Anaya. Ala, agiddakan. Agpunganka ditoy luppok. Mabutengak a maturog, Monrey. Amangan no adda uleg ditoy. Agbantayak, Anaya. Uray ta sellag met. Bantayanka a maturog. Saanak a makaturog. Sika laengen ti maturog. Saanak met a makaturog, Anaya. Agingga ngamin ita ket agtibtibbayoak pay laeng gapu iti napasamak itay. Kunak no maisagmakta itayen. Wen ngarud, Anaya. Ala, agpalabasta iti rabii ditoy, Monrey. Ha? Ay, sus, agarbisen. Ay, papananta ngayen? Ay, paglinonganta ngay, Anaya. Ala, umayka, Monrey. Sumapulta iti paglinonganta. Ay, sapay awan makitata a balay ditoy. Umaykan, sumapulta iti paglinonganta. Balyong, ania ngay? Nakontakmon dagiti dua? Ay, nawaw. Out of coverage met ngarud, Panyang. Ay, makapadanag met dagidiay. Saanak a makaturog iti kapapanunot. Wen ngarud, agpanatengka pay, ay, nawaw. Ay, wen ngarud. Ay, agyamanak a, Panyang. Madlawko ket napateg metten kenka dagiti napateg iti biagko. Ha? Kasla, sika payen ti ad-adda nga agdandanag maipapan kadagiti dua, ay, nawaw. Ket no ar-arigen, siak koma ti rumbeng nga agaburido maipapan kada Monrey ken Anaya, ay, nawaw. Ay, ammom met a nayasidegen ti riknak ken ni Monrey. Ken siempre, gayyemka ket ngarud, Malyong. Ay, isu a concern-ak metten a iti anakmo. Ken ammom met nga awan ti pakibiangan ni Madam Ariela ken ni Monrey, saan aya? Dina pay ammoen no sadino ti ayanna ita. Wen ngarud a. Ngem, agyamanak, Panyang a. Ay, nawaw. Ngem no mabalin, diak kayat ti agdanag. Isu a, let's pray and think positive lattan a, Panyang. Ala, bay-am, ta agawidak no bigat. Innak ida kitaen idiay balay no addadan idiay. Nasaysayaat pay, Malyong. Angeli, Itulodnak man. Ha? Sadino, Mami? Mapanta idiay bangko. Mangiruarkayo iti kuartayo? Apag-isu, kasapulak ti kuarta ita, Mami. Saanak a mangiruar iti kuarta. Ken mabalin kadi, Angeli? Ammom met nga allergic ti lapayagko ti panagdawdawatmo iti kuarta. Ay. Imanehoannak, ta narnekan pay laeng ni Rocco. Ay, diak mariing. Kasano? Kanayon a mapuyatan, ta nagladaw a sumangsangpet ni Mang Rocco. Dikan agsao pay. Agrubbuatka ketdi. Agawidtan, Angeli. Oh, apay a kasta ti diario, Mami? Basta agawidtan! Darasem, pagandaremon ti kotse. Kayatkon ti makasangpet idiay mansion. Okay. Oh, saan a mabalin ti kastoy! Rocco! Rocco! Agriingka man! Rocco! Apay aya, Ariela? Makaturturogak pay laeng. Bumangonka ta agsaritata. Ituloymonto ti maturog inton madamdama. Saanak a makaidna nga agpampanunot. Ania ti ibagam aya? Oh, daytoy ti resibo ti ATM card ko. Apay a daytoy laengen ti nagyanna? Nagdakkel a gatad ti karga ti ATM. Ngem apay a daytoy laengen? Ariela, saan a napukaw ti kuartata. Inyakarko laeng iti sabali nga account. Intransfer ko iti passbook ko. Ania? Iti ania a gapu? Ariela, uso itan dagiti agbalbalin a biktima ti ATM card. Kayatmo ngarud a mai-withdraw ti sabali a tao ti kuartata? Ania? In-safety ti kuartata, Ariela. Unay ket danagmon aya. Ngem apay a dimo man la imbaga met nga immuna kaniak? Pinagdanagnak iti husto. Ala, tapno saankan nga agdandanag, ipakitak ti passbook kenka. Tapno mamatika. Ken ayan dagiti dadduma pay nga ATM card? Saan la a daydiay ti ATM nga adda kenka. Wen, dika kadi madanagan. Ipakitak amin kenka dagita. Tapno dinak pagduaduaan, Ariela. Agyamankami iti panangpadagusyo kadakami ditoy kalkalapawyo, Tata. Lolo Jose, kunayo kaniak. Ta laklakayudanakon, ubbing. 85 ti tawenkon. Ay, ngem ketdi, napigsaak pay, balasangko. Lolo Jose, agyamankami unay kadakayo. Awan aniamanna, balasangko. Saanak a naimut. Ayan tay kaduamon ngay? Agdigdigos iti ayan ti ubbogyo ditoy, Lolo Jose. Awan. Mainum pay daydiay a danum. Nadalus ti danum ditoy, balasangko. Nagmayat ngarud, Lolo. Ngem, awan kadi ti kaduayo ditoy, Lolo? Awan asawa ken annakyo? Naparaburankami iti uppat nga annak. Isuna laeng ta awandan. Ha? Natayda aminen, balasangko. Ania? Ania't impatayda, Lolo Jose? Natayda iti disgrasia. Nagkukuyogda nga aggiina a mapan agpasiar idiay siudad. Isuda kadagiti dadduma a kakabagianmi. Ngem, nadisgrasia ti naglugananda. Ket natayda amin. Ta nangato ti nakatnagan ti naglugananda. Lolo Jose, ladingitek. Naipalagip ti napalabas gapu iti panagdamagko. Sorry, Lolo. Ay, awan aniamanna, balasangko. Ta uray no agmaymaysaak, agsangsangitak tunggal malagipko ti pamiliak. Nagkasang, ngem masapul nga agbalinak a natibker a mangsaranget iti pannubok iti biagko. Kakaisuna nga inikkannak ti Dios iti atiddog a biag. Nanamek ti imnas ti biag. Ket kas pagyamanko iti Apo a Namarsua, masapul nga agbalinak a natibker tapno malabanak dagiti pannubok iti biagko. Saludoak kadakayo gapu iti kinatibkeryo, Lolo Jose. Talaga a kasta, balasangko. Amintayo, makapadas iti pannubok. Agduduma a karit ti biag ti dumteng iti tunggal tao. No nakapuyka, maabakka. Ngem no natibkerka, laklakaemto laeng a sarangten dagiti pannubok iti biagmo, balasangko. Saan a nagawid ni Monray idi rabii? Saan kadi, Tata Malyong? Ayanna kadi? Ay, nawaw. Kua, jay ngay Ma'am Angeli, Ibagam ti agpayso, Tata Malyong. Ha? Sika ti mangisungsungsong ken ni Monray, ania? Ayanna? Ha? Nagturoganna idi rabii? Ay, nawaw. Nag-out of town, Ma'am Angeli. Nagpasiar ni Monray. Ania? Naglaingen daydiay a Monray ta parelax-relax laeng nga agpaspasiar? Kua, Ma'am Angeli. Karbenganna met siguro ti agrelax. Ta maboring met siguro a ditoy mansion. Ken maysa, no maipapan kadagiti trabahona ditoy mansion, addakami met ken ni Panyang a mangsandi kadagita. Ken kuartana met ketdi ti inaramatna a nag-out of town, Ma'am Angeli. Saantayo met siguro nga apektado. Wen, ngem apay a saan nga agpakada iti sadinoman a papananna? Ay, nawaw. Saan a nakapakada, ma'am. Ta awankayo ken ni Madam Ariela, ay, nawaw. Isu addakami ken ni Panyang ti nagpakadaan, ay, nawaw. A sino ti kaduana? Jay anakko, Ma'am Angeli. Ay, Ha? Kunakto pay ket. Talaga nga ideldelmo jay anakmo kenkuana? Ay, nawaw. Saanko nga ideldel jay anakko, Ma'am Angeli. Ta ni Monray a mismo. Huston! Talaga nga awan ti makaatiw iti kinalabidmo, Tata Malyong. Pasensiakan, Ma'am Angeli, ngem ibagbagak laeng met ti pasetko. Narigat met a no diak agsasao. Amangan no ad-adda nga agungetkayo, no diak sungbatan dagiti saludsodyo, Ma'am Angeli. Ay, nawaw! Na, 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 na! Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Tulongankan nga agnateng, Anaya? Sige, Monray. Mangnatengta iti sidaentayo kada Lolo Jose. Nagsingpet ni Lolo Jose ania, Anaya? Wen, Monray. Ngem maasianak kenkuana. Agmaymaysa gayamen nga agbibiag. Wen ngarud. Lakayen, ngem agtrabtrabaho pay laeng. Kapilitan nga agtrabaho tapno adda pangalaanna iti taraonna. Adu dagiti mulana a pangalaanna iti taraonna ditoy. Naggaget ngarud. Adu ti mulana a nateng ken prutas. Nagadu pay ti mulana a kamote. Isu a napigsa latta. Ta pasig a nasustansia dagiti kankanenna. Ha? Ni Lolo Jose? Sige, ituloymo ti agnateng, ta innak kitaen ni Lolo Jose. Ay, anay ko. Umaykayo, tulongankayo a tumakder, Lolo Jose. Annayko. Nasakit ti sakak a naligus. Annayko. Naligus ti sakak. Alla, apay ngay? Ay, mabiit laeng ta ilutek ti sakayo, Lolo Jose. Diak ammo ti agilot. Ngem ipalarankon, a. Annayko, annayko. Ay, nasakit balasangko. Ay, saanen, saanen. Ay, dimon ilutan. Ta amangan no kumaro laeng. Siakto latta ti mangilot balasangko. Tulongannak laeng a makastrek dita kalkalapawko. Tulongandak. Sige, mabiit laeng ngarud ta ayabak ti kaduak, Lolo Jose. No kasta, saanta pay nga agawid, Anaya? Saan pay, Monrey. Maasianak ken ni Lolo Jose. Makonsensiaak met no panawanta lattan iti kasdiay a kasasaadna. Marigatan a magna, kasapulanna ti kadua. Sige. Makaammoka, Anaya. Saan a bale, ta iyonko madamdama ti cellphone-ko. Ta isapulko iti ayan ti signal, ta awagak ni Tatang. Ta sigurado nga agdandanag itan. Malyong, adda awagmo. Ay, nawaw. Ti anakko. Hello, Anaya. Kumustakayon? Ayanyo ita? Ay, nawaw. Pasensiakayon, Tatang, no ita la nga umawagak. Ngem kayatko la nga ipakaammo nga awan ti rumbeng a pagdanaganyo kadakami. Ay, nawaw. Pinagdandanagdakami, Anaya. Malyong, kaduana kadi ni Monrey? Ay, kaduam kadi ni Monrey, Anaya? Wen, Tatang. Wen kano, Panyang, kaduana ni Monrey. Agyamanak. Ay, nawaw. Saan la a siak ti agdandanag ditoy. Pati ni nanam a Panyang, anakko. Dangdanggayannak nga agdandanag piman ditoy. Ay, nawaw. Ala ket, ingatkayo ditoyen. Wen, Tatang, saankami pay la a makaawid. Ta ipapasmi pay ti agpasiar. I-off-konto madamdama ti cellphone-ko. Ta awan ti kuryente ditoy, Tatang. Ken agparigat ti signal. Ay, Panyang, awan kano ti kuryente daydiay ken agparigat kano ti signal. Ala, kasaritam ketdi. Ay. Ala, anakko. Agan-annadkayo, wen. Ingatkayo lagi, anakko. Wen, Tatang. Dikay agdanag, ta ag-text-ak latta. Tapno mapakaammoankayo. Ay, Panyang, ag-text-tanto latta kano tapno mapakaammoandata. Ay, sige ngarud, anakko. Agan-annadkayo. Papanam manen, Rocco? Mapanak idiay San Berting. Innak sarungkaran dagiti mula ni Ulitek Balliko. Siguraduem laeng nga idiay ti papanam. Manon nga aldaw a kastaka. Kanayon a maladawka nga agawid. Pasaray parbangon payen no sumangpetka. Ariela, awan ti madi nga ar-aramidek. Ket tapno mamatik, di sumurotka iti ipapanko idiay San Berting. Oh, nagaddayo. Mabannogak a magna. Saankan a mapan. Awagam laengen ni Balliko. Ariela, saan nga umdas ti awag laeng. Masapul a makitak dagiti mula. Gagangay la a mula dagiti adda idiay. No ar-arigen, ad-adu pay ti kita dagiti dadduma a sanikuata ngem idiay San Berting. Innak tulongan ni ulitekko nga agapit kadagiti nateng, Ariela. Sumurotka tapno mamatika. Ni Malyong ti baonem a mapan idiay. Dikan agbiahe. Apay aya a lapdannak, Ariela? Ket kayatko ngarud a sarungkaran ti ulitekko. Dika kadi makaaw-awat? Ha? No awan ti panagtalekmo kaniak, sumurotka iti papanak. Kasta laeng dayta. Ay, makabannog ti sumangat ditoy, ulitek. Adtoy ti danum, kaanakan. Uminumka. Agyamanak, ulitek. Imbag man ta simmarungkarka, kaanakan. Ay, wen. Ta umayka tulongan nga agapit, ulitek. Naburasko aminen a bunga dagiti nateng. Awanen ti maaramid. Ala, kuartamon ti mapaglakuam, ulitek. Ay, na. Agyamanak, kaanakan. Sumalogakto, ta innak met aghapi-hapi a. Uray ta awan met maaramid. Adda pay aramidem, ulitek. Ha? Ania, kaanakan? Adda pay apitenta. Isurokto no madamdama ti aramidem kadagiti apitenta a mulam, ulitek. Diay kadi naiballaballa kadagiti nateng a mula, kaanakan? Wen, apitenta dagidiay. Nay, ania ngamin a nateng dagidiay aya? Isu daydiay ti ar-aramidenda a green tea, ulitek. Ah, isu gayam daydiay ti ar-aramidenda a green tea. Isu met la a green ti bulongna. Wen, nga masapul a maipagango dagiti bulongna, sakonto ilako. Ay, kasdiay. Ya, doble trabaho ngarud a. Saan a bale, ta doble kita met, ulitek. Isu nga aganuska, wen? Isurok ti aramidem, tapno ammomton no maminsan. Sige, kaanakan. Ket dika agdanag, ulitek. Ta sabali manen ti umentom iti daytoy. Ha? Ay, agpayso, kaanakan? Wen, umadu ti kuartam. No la ketdi ta aggaget ken natulnogka a kanayon kaniak, ulitek balligo. Ay, natulnogak met a kanayon kenka, kaanakan. Kaano pay aya a sinukirka? Wen amin nga isungbatko kenka, kaanakan. Mayat ti kasta, ulitek. Asideg ti grasia kenka no kanayonka a natulnog. Huston dagitoy nakalita a kamote, Monrey. Umdasen daytoy a kanentayo kada Lolo Jose. Sige. Siakon ti mangawit kadagita, Anaya. Pagtinnulongantan. Nagmayat ti biagta ditoy, ania? Uray kastoy ti biagkon, basta kaduaka, Anaya. Simple la a panagbiag ti kastoy. Ngem nakaragragsak, Monrey. Saan la a dagiti taraon ti presko. Pati panunot, agbalin a presko gapu iti presko nga aglawlaw. Wen ngarud, nagmayat ditoy. Awan ti problema. Wen ngarud, ala, mapantan iti kalapaw ni Lolo Jose, Monrey. Nakalutoakon, Lolo Jose. Mangantayon. Pasensiakayon, a. Pagserserbiandak metten. Imbes a dakayo ti pagserbiak, ta dakayo ti sangaili. Awan aniamanna, Lolo Jose. Dakami ketdi ti rumbeng nga agtrabaho, ta makipagnanaedkami laeng kadakayo. Limteg pay la gamin ti naligos a sakak. Isu a no mabalin, saankayo pay la koma a pumanaw, balasangko. Wen, Lolo Jose. Nagsaritaanmin iti kaduak dayta. Saanmi a kabaelan ti basta mangpanaw kadakayo ditoy a kasta ti kasasaadyo. Saan a bale, ta agimbagto met laeng daytoy. Ikikak iti lana ti niyog, ken adda iyap-aproska a bulbulong. Bareng agimbagen iti mabiit. Basta diyo piliten ti aggunay no talaga a madi. Ta dakami pay laeng ti makaammo kadakayo, Lolo. Ay, nakababain sa metten idiay asawam, balasangko. Ha? Ay, pasensiakan, balasangko. Ay, nagkasarkayo kadin? Wenno agnobiokayo pay laeng? Ha? Kua. Adda kadin anakyo? Awan pay, Lolo Jose. Ngem madlaw a naragsakkayo. Madlaw ngamin a nasingpetkayo nga agpadpada. Lolo Jose. Taripatuenyo dayta nga ayan-ayatyo. Naimnas ti agayat. Dayta ti maysa a kararagsakan a paset ti biag ti maysa a tao. Ti agayat ken ti paayat. Nangruna no awan ti lapped ken komplikasion iti ayan-ayatyo. Isu a saanyo a sayangen dayta a gundaway. Taripatuenyo ti ayan-ayatyo. Ta kas makitak, ket napudnokayo iti tunggal maysa. Ipasimudaag ti kinaragsakyo nga agpadpada. Lolo Jose. Ala. Dawatko a sapay la koma ta agnanayonto dayta a kinaragsakyo iti tunggal maysa. Oh, agmaymaysaka met, Angeli. Kunak man no kaduam ni Monrey nga umay ditoy restaurant. Ay, pasensiakan, Diana. Saanko a naitugot ni Monrey. Kua, adda ngamin napananna. Sadino? Adda inasikasona, Diana. Ay, sayang. Awisenkayo koma idiay balay. Adda ngamin maangay a pasken. O, sige, umaykaminto, Diana. Ikuyogmo ni Monrey, ha? Adda agur-uray a regaloyo kaniak. Oh, talaga? Ania a regalo? Secret. Basta maammuamto. Ken, promise mo, ha? Kaduamto ni Monrey nga umay. Sukonenkayonto idiay balayyo. O, sige. Kaano, Diana? Inton next week. Ket ti kayatko, umiankayo idiay balay. Duakayo ken ni Monrey. Sure. No problem. Ammom, Angeli, napintas ti planok para kadatayo a tallo iti kabsatmo. No bilang, dakaminto ti agkagasat. Oh, talaga? Karamanak iti aniaman a plano, Diana? Of course, Angeli. Mabalin aya met a baybay-anka? Friend. No ania ti para ken ni Monrey, para kenka metten, Angeli. Awan pay laeng ni Monrey, Mami. Oh, malemen ngem awan pay daydiay a Rocco. Ania kayo metten, Mami? Ni Monrey ti ibagbagak, saan a daydiay a mangroko. Ni ngarud Rocco ti pagab-aburidoak. Ania't bibiangko aya iti daydiay a Monrey? Oh, malemen ngem awan pay laeng. Unay metten daydiay a tao. Dikay kadi madanagan gapu iti kanayon nga iruruar ni Monrey? Amangan no pikotenda metten. Ay, ket awan bibiangko nga uray pikoten ti 10 a babbai. Saanak nga apektado iti dayta. Mabalin kadi, Angeli? Aburidoak ita. Saan koma a ti la inaynayonmo a parikut. Ay. Ken apay aya a pagparikutam daydiay a Monrey? Bay-am nga aramidenna ti kaykayatna. Basta dina liplipatan ti obligasionna ditoy mansion. Apay, kayatyo ngarud no pikoten ti anak ni Tata Malyong? Ay ket no mangasawan, makaammo metten a. Adda la ketdi pangibalayna iti asawana. Sige! Awan problema iti dayta. Kaykayatko ketdi a no mangasawan, ta yawiden ti agbalin nga asawana. Ania? Monrey, addaka met ditoy papag. Rabiin, sumrekkan dita kalkalapaw ni Lolo Jose. Saanak pay a makaturog, Anaya. Agtugawka man ketdi ditoy abayko, Anaya, ta agsarsaritata. Sige. Anaya? Monrey? Kaano a kaasiannak, Anaya? Kaano nga aklonennak? Anaya? Nagulimek met ni Anaya. Apay ngata a basta ibagak ti ayatko, ket agulimek? Ania ngata ti pudno a riknana kaniak? Monrey, saanka kadi pay a makaturog? Saan pay. Yunak ngaruden ti agiddawan. Sumarunokanton, okay? Sige laeng, Anaya. Sige ngarud, dika unay agpuypuyat, ha? Wen, Anaya. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Apay ngay a kasdiay ni Anaya? Saannak sa met a kayat. Apay ngay a dinak met la aklonenen? Dina met sinungbatan ti saludsodko. Ania ngata ti aramidek aya tapno aklonennakon? Ay, wenno, adda ngatan sabali nga ay-ayatenna? Ngem, diak kayat a panunoten dayta. Kas iti kanayon nga ibagbaga ni Tata Malyong kaniak, I must think positive always. Wen, patiek nga aklonennakto met laeng ni Anaya. Ammok nga ay-ayatennak met ni Anaya. Ammok a siak ti ideal manna. Isu a patiek a siakto laeng ti pakiayan-ayatanna. Ngem, kasano ngata ti aramidek tapno mapansinnak ni Anaya? Tapno ikkanna met iti importansia ti idatdatonko nga ayat kenkuana. Masapul a mangpanunotak iti wagas tapno pansinennak ni Anaya. Kasla no pansin ngaminen, ta dina met sungsungbatan dagiti ibagbagak kenkuana no dadduma. Ha? Isu a panunotek man ketdi a naimbag no ania ti aramidek. Lolo Jose, nailingtakon ti kamote a pamigatantayo, ken nakakirugak metten iti bagas a kapetayo. Agyamanak, balasangko. Ay, ket diay nobiom ngay, ayabamon a? Inayabak itayen, Lolo Jose. Ket ayannan ngay? Amangan no dinaka nangngeg. Inka ayaban. Ta agsasangotayo a mangan iti kamote ken umigup iti kinirog a bagas a kape. Monrey, umaykan a, ta mamigattayon. Bumaawen ti taraon. Monrey, okay ka kadi laeng? Saanak nga okay, Anaya. Ha? Ni, apayen, Monrey? Ania ti parikut? Madi ti riknak. Ha? Adda kadi ti nasakit kenka, Monrey? Nasakit ti ulom wenno ania? Basta, madi ti riknak. Umayka ngaruden, ta mangantayon. Saanak a mabisin. Ania? Kumapsutka a no dika mangan. Uray kumapsutakon, ta awan met laeng ti mangay-ayat kaniak. Ha? Monrey, saan man a kasta ti ibagbagam. Awan ti mangipatpateg kaniak. Naitaoak siguro a kastoy. Kanayon a ma-reject. Awan mangay-ayat kaniak. Agtalnaka man. Saan man a ti la ibagbagam, Monrey. Apay, dimo marikna ti pammategmi kenka? Adukami a gagayyemmo a mangipatpateg kenka. Ammom dayta. Panyang. Ay, nawaw. Naturogkan? Saan pay. Apay kadi, Malyong? Ay, nawaw. Malaglagipko dagiti dua. Asinoda, Malyong? Da Monrey ken Anaya, ay, nawaw. Saanda pay ngamin a nakaawid. Nag-text itay ti anakko. Ket addada pay la kano iti lugar a nagpasiaranda, ay, nawaw. Ket, kumustada kanon ngay? Nasayaat kano ti kasasaadda. Ay, nawaw. Ina? Ay, ina! Oh, Maim-imagine ko, Panyang. Inaklonna ngatan ni Monre? Ay. Ay, ay, nawaw. Ay, amangan no inaklonnan. Isu a saandan a makapagsina. Ay, nawaw. Amangan no inton agawidda ket kasaren ti pasabatda nga ibaga. Ay, nawaw. Ay, sabagay, adda metten iti husto nga edad ni Anaya nga anakko. No siak la maysa, Malyong, nasaysayaat a no ipapasda pay nga umuna ti kinabalasang ken kinabaroda. Narigat met a no agkasardan a dagus. Pagam-ammoanda iti ugali ti tunggal maysa. Ken no isuda a talaga ti agkagasat. Ay, nawaw. Aginnadaldanton a iti ugali inton agasawadan. Ta saanmo met la maadal ti ugali ti maysa a tao. No kabbalaymon daytoy, saan aya, Panyang? Wen, ngem awan kas ti agsigurado. Narigat ti agdardarasudos. Nangruna no maipapan iti pannakiasawa, ta saan a bareng-bareng dayta. Panyang? Ala, maturogta ketdin. Rabiin. Panyang, good night. Maturogtan. Na, Panyang. Panyang. Na. Ay, nawaw. Ay, apay met a kastoy daytoy a Panyang? Diak met maawatan ti diarna no dadduma. Psst! Panyang! Psst! Na, naturog, ay. Kasla ketdin dina kayat nga agasawanto da Monre ken Anaya. Kasla saan a suportado kaniak, ay nawaw. Baybay-ak man laengen. Nabannog siguro. Isu a madi ti moodna. Adda ita. Insurokon ti aramidem ulitek. Ammomton no maminsan. Wen, kaanakan. Very easy met gayam ti mangipagangaw kadagitoy a bulbulong. Surotem amin ti proseso nga insurok kenka ulitek, ha? Wen, kaanakan. Ket kasano dagiti naburasko a bunga ti nateg? Inkanton ilako. Ta kukuam ti mapaglakuam ulitek. Ha? Ay, sige. Urayennak ngaruden, kaanakan. Ta tulongannak nga agawit kadagiti nateng nga isalogko. Ay na, ulitek, agdardarasak. Sikanto lattan. Anusamon a sublien dagiti saanmo a maimed. Sus! Sapay nagadtayo. Uray koma no patad ti dalan. Saan ta pasang-at met no umayka ditoy. Talaga a kasta. Aganuska ulitek. Saan a bale ta kukuam met ti mapaglakuam. Ay, ania pay ngay? Wenen a. Ay, no mabalin la koma nga ipatulidko agingga iti baba, inaramidko. Ngem madadael met. Ay sus, ti la ibagbagam. Sige, patuloyokon ulitek. Ay, kaanakan, kaano ngay nga ilakok ti ipagangota a grintay? Ay, dimo pakibiangan dayta ulitek. Siak ti mangilako kadagita. Dagiti laeng nateng ti pakibiangam. Naawatam? Ay, wen, kaanakan. Apay, nangina dagita? Saan met unay. Ngem adda ti sukik a pangilakuak kadagita. Adu ti orderna kaniak. Ah, kasta aya? Sige ngarud. Makaammoka, kaanakan. Ala, patuloyokon ulitek. Nagapgapuam, diay agpayso koma laeng ti ibagam, Rocco. Aniaka kadi, Ariel? Idiay San Berting a, sadino pay koma? Pangngaasim, Rocco. Diay agpayso koma laeng ti ibagam. Diak kayat a paglibakannak. Agpayso met ti ibagbagak. Apay aya a kastaka itan? Saanka met a sigud a kasta. Kasla pagatapannak payen iti dakes, Ariel. Awan ti madi nga ar-aramidek. No atapem a luklukuenka, nagbiddutka. Kasano? Manon nga aldaw a kastaka? Iti kallabes, pasaray parbangon a sumangpetka. Ken no adda lakadmo, dinak payen ikuyog. Imbagak met a no kayatmo, sumurotka iti ipapanko idiay San Berting. Saan aya? Idi laeng nga imbagam, ngem kadagiti kallabes, nagsasaruno nga aldaw a kasla awan ti pakibiangam kaniak. Unaykan aya, Ariel. Pasensiaannakon, ta busy ti panunotko iti kallabes. Ania la unay ti pakakumikomam aya? No dagiti negosiota, adda met talkenta kadagidiay. Diay la mangsarungkar ti aramidenta. Ala, ta agpellesak, ta rummuarak met laeng. Kas ita, kasangsangpetmo pay laeng, ngem rummuarka manen. Papanam manen aya? Sumurotka tapno maammuak. Ala, agubbuatka met, Ariela. Ta ikuyogka iti papanak. Sadino, Rocco? Apay a diak makontak daydiay a Monray aya? Ha, ayan ngatan daydiay a tao? I-dial-ko manen. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Awan a talaga. Ha! Umadanin ti aldaw nga ipapanmi idiay balay da Diana. Ngem di met la sumangpeten daydiay a Monray. Tata Malyong! Nana Panyang! Ayanyo? Addaak ditoy, Ma'am Angeli. Ay, nawaw. Nakontakmo ni Monray? Ayanna kanon, ken kaano nga agawid? Diak ammo, Ma'am Angeli. Ngem awan kano ti rumbeng a pagdanagantayo, ta natalged a lugar diay ayanda. Agin-enjoyda ita ayanda ita. Ay, makapasuron a talaga daydiay a tao. Ay, no siak ti masuron, diakon palubosan a rummuar ditoy balay. Ma'am Angeli? Ket ni Nana Panyang, sadino ti ayanna? Apay a kasla awan manen ditoy mansion? Ay, nawaw. Kua, napan nakitsinda, Ma'am Angeli. Maysa nga aldaw a makitsinda? Nagbayagen? Ay, na-traffic man ngatan a, Ma'am Angeli, ay, nawaw. Awan unay ti traffic ita. Saanna a pagpambar ti traffic. Ha! Adda ketdi manen laokna a bulakbol a. Bakbaketan met daydiay a bulakbol. Saan met la a lugan ti pakatrapikanna ket no bilang, Ma'am Angeli, ay, nawaw. Ha? Ta no dadduma, pati pagbayadan iti grocery, traffic, no maymaysa wenno duddudua ti kahera. Ken uray ti paggatangan iti olive oil nga ipagpagatang ni Mamam, traffic no dadduma, Ma'am Angeli. Pila kunak koma, Ma'am Angeli. Agkakanak manen ti ibagbagam. Ditaka man laengen. Na. Labig. Ay, nawaw. Labig kunana. Ay, nawaw. Di met la ngarud makasungbat. Ngem nagpayso met ti imbagak kay saan la a lugan ti matraffic no dadduma. Ngem na! Ania ti orasen nga agpayso? Di met la sumangpeten ni Panyang, ay, nawaw. Ti pakadana itay, mapan makitsinda. Ken adda la papananna biit. Ngem awan metten, ay, nawaw. Ha! Luklukuennak sa met daydiay a Panyang. Kunana a single. Ngem saan met gayam. Ululbotannak ngata ni Panyang. Ha? Kasino met toy immayanta, Rocco? Ania't aramidenta ditoy? Ania pay koma? Di agsukalta, Ariel. Ania? No kasta, ditoy ti kanayon a pappapanam tunggal rummuarka idiay mansion? Wen, isu a sardengamon ti agat-atap iti dakes kaniak. Ammok met ket, Ariel, a atapem nga adda babai. Ngem awan ti semko kadagita a banag. Sika laeng ti reyna ditoy pusok, Ariel. Pagkuartaan ti pakakumikomak ita. Isu a, please, sardengamon ti agat-atap, okay? Pasensiakan, Rocco. Ngem sapay koma ta maawatannak. Paset laeng ti nalaus a panagayatko kenka ti panagim-imonko. Ammom met no kasano ti panagayatko kenka, Rocco. Wen, maawatak. Isu ngarud nga inkuyogka ditoy, tapno mapaneknekak a saanka a lipliputan. Diak koma kayat nga ibaga kenka ti maipapan idi panagsugsugalko, ta amangan no lapdannak. Ngem, kaimaak daytoy, Ariel. Napadaskon ket namin-adun a nangabakak. Apay koma a lapdanka? Suportaranka pay ketdi a. Nangruna ket nakunam a kaimaam ti sugal. Ken saanak met a narigat a kasarsarita. Agasawata, isu nga agsinnuportata iti amin a banag, Roque. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ibaleskon ti sinakdok a danum ditoy karamba. Bonrey, husto daytan. Nabannogkan nga agsaksakdo. Saan a bali a mabannogak. Basta saanka a mabannog, Anaya. Ania? Saan pay a napunno toy karamba. Masapul a punnuek daytoy. Isu nga agsubliak pay idiay ubbog, Anaya. Inton bigat manen, Monrey. Nabannogkan. Saan. Kabaelak, Anaya. Ket kalpasan ti panagsakdok, innak agkayo iti pagsungrod. Ket kalpasanna, innakto agnateng iti sidaentayo. Ket siakto ti mangiluto. Nalabes daytan, Monrey. Saan a mabalin a trabahoem amin. Agtinnulongta a. Saan. Diak kayat nga agtrabahoka, Anaya. Ti kayatko, agsenyoritaka. Ti kayatko, saanka a mabannog. Kaduaem laeng ni Lolo Jose, tapno adda kasarsaritana. Basta, tulonganka. Gumuraak no tumulongka kaniak. Ha? Kayatka a pagserbian, Anaya. No mabalin, saanko a sayangen ti oras kenka ni Tuta a dua. Isu a kayatka a pagserbian, Anaya. Ngamin, I love you a talaga. Monrey. Sapay koma ta saanka a mauma a mangdengdengngeg iti kastoy nga ibagbagak. Ngem no bilang maumakan, ipariknakto laengen ti panagayatko babaen iti aramid. Ti napateg, maipaneknekko no kasano ti kinadalus ti panggepko. Anaya, uray kastoyak a kitkitaem, uray kastoy ti kinataok, napudnoak met nga agayat. Maysa laeng ti ayatek, ket ipategko iti tungpal biagko. Ket sika dayta, Anaya. Monrey. Ay, sige. Ta innak manen agsakdo, Anaya. Makita, Mariela. Agsusuerteak a talaga. Nangabakta manen. Wen ngarud, nagdoble ti kuartata. Wen, Ariela. Manmano ti pannakaabakko. Ad-adu latta met ti gundaway a mangabak. Isu a kaimaak ti kastoy. Napadasko idin ti kastoy, ngem apagbiit laeng. Ta naammoan daydi Luisito ket inungtannak. Kayatko man Ay, met saan, saan. Agbuyaka laeng. Bay-am a siak ti makisugal. Ta dimo ammo ti diskartek, Ariela. Ditoyka laeng, abayko. Tapno adda pampasuerte, Ariela. Ay na. Makabannog a talaga ti agpagkat. Oh, nasakit ti abagak. Saan a bale, ta kuarta met ti sukatna. Agasem met dayta ngay. Ginulpit ngamin a binunag dagiti lakok a nateng. Ay, naimbag la ketdin ta pasalaw. Huh! Simmakit metten ti abagak. Unayen ti kasta. Innak ilakon dagitoy nateng. Ta saakto mapan agpamasahe. Agrelaksak met a. Kakaisuna a kukuak ti mapaglakuak kadagiti nateng nga inapitko. Nanabek met a. agbayad ti lakom a lubias ken pipino, Ama. Ha? Ay, dinak man pagkabawen met sika a baket. Ket no sika koma ti awagak iti ina. Ay, ket laklakayka met ngem siak. Old man ka la ngaruden. Ay, agtalnaka man. Sika ti old woman. Ala, awatem ketdin toy bayad ti nateng a lakom. Nay, apay a dayta laeng? Nagbassiten ngay. Ket talaga met a dayta laeng ti bayadna, loko. Apay, dimo ammo a bagsak presio ti lakom a nateng, Ama? Ania? Awatem, maktangaanakon a mangyaw-awat kenka. Adu pay ti customer-ko. Ngay, idissok ditoyen. Inka agdamag iti dadduma a komersiante ti nateng tapno mamatika. Amangan pay ketdi no gatangenda la iti piso ti 1 kilo dagita lakom, ta naglalaad met dagita pipinom. Kasla kalaadmo met laeng nga aglaklako. Ay, nagloko dayta a baket, ay. Barat la ngaruden. Nauyaw pay. Ngem, ay, pudno ngata ti kunana a bagsak presio ita dagiti lakok a nateng. Kasano ngay a makarelaksak no kastoy kabassit ti kuarta? Ay, awanen no kasta. Adda ita, nakalutoakon, Anaya. Intimplaanka metten iti kinirog a bagas a kapem. Nakasursurokan nga agluto iti dalikan, a, Monrey? Wen, Anaya. Intimplaak metten ni Lolo Jose ti kapena. Trabahok dagita, Monrey. Palubosannak koma a mangaramid kadagita, Anaya. Ta kayatka a pagserbian. Ala, apay koma a pagserbiannak? Ket saannak met nga amo. Sika ti bossko iti amin a banag ken gundaway, Anaya. Monrey. Amin nga ibagam, nakasaganaak nga agtungpal. Tapno maipaneknekko ti kinapudno ti panagayatko kenka. Pakaragsakak daytoy. Isu a baybay-annak, Anaya. Ha? Sige, mangantayon. Ayabakon ni Lolo Jose. Bilibak met iti kinagaget dayta a baro, a. Nagsakdo. Pinunnona ti karamba. Kalpasanna, napanna ngayo. Idi kuan, napanna agnateng iti linutona a sidaenmi. Sa ita, napan gayam naglaba idiay ubbog. Inlabaanna ti nobiana. Nagkaget, a. Ha? Daydiay. Agisamsam pay kadagiti linabaanna. Dina kayat nga agtrabaho ti nobiana. Ay, ayabak man, ta kaistoriak dayta a baro. Ay, psst! Psst! No nalpaska a nagisalapayan, umasidegka, ta agistoriata, barok. Ala, umayka. No kasta, ar-armem pay laeng ti balasang a kaduam, barok? Wen, Lolo Jose. Aya. Sorry. Kunak no agnobiokayon. Ngem saan pay met la gayam. Saan pay, Lolo Jose. Ngem saanak met ketdi nga agganat no kaano nga aklonennak. Basta para kaniak, aramidek ti amin a kabaelak tapno maipaneknekko ti kinapudnok kenkuana. Ammoyo, Lolo Jose, kayatko man a iaplikar ti wagasyo idi nga agarem. Makapa-challenge ngamin, Lolo Jose. Nagmayat ti wagasyo nga agarem idi. Dakayo kano ti agtrabaho iti balay ti ar-armenyo. Saan kadi? Ha? Ni Lolo Jose? Alla, nakaturog metten a nakatugaw. Ha? Insanggirna metten. Ket, na, Agur-uroken. Inturogannakon ni Lolo Jose. Monrey, agriingkan. Anaya? Aglawagen, sapaenta ti agrubbuat. Ha? Talaga kadi a pumanawtan ditoy, Anaya? Wen, naimbagen ni Lolo Jose. Kabaelannan ti bagina. Mabalintan a panawan. Ay, kasta kadi. Pumanawkamin. Ngem dinak pay inaklon ni Anaya. Kunak no ditoyen ti pangaklonanna kaniak. O, apay a kasla nalidaykan? Ay, kua, awan, Anaya. No kasta, panawantan ni Lolo Jose. Wen a, kapilitan a kasta, ta agawidtan, Monrey. Adda pay nasken nga aramidek idiay siudad. Ken amangan no sapsapulendakan da mamam. Ay, agbalinak manen a naliday, Anaya. Agsinata manen iti pagnaedan. Ha? Maikawakto la ketdi manen. Ala, saan a bale. Ta nagkaduata met iti sumagmamano nga aldaw. Wen a, ngem. Ngem ania? Ay, kurang ti aldaw a panagbakasionta, Anaya. Saan a bale. Addanto manen, Monrey. Rugrugi pay la daytoy. Patiek a mapasarunuanto manen. Ha? Agpayso, Anaya? Ala, ala, agrubbuattan. Ta agawidtan idiay siudad, Monrey. Ay, nawaw! Addakan, Monrey Barok! Ay, nakailiwkan! Ay, na! Ha? Ala? Nagirut ti panangarakupmo kaniak, Tata Malyong. Ay, nawaw! Kailiwka ngaminen ken magagaranakon a makangngeg iti padamagmo kaniak, Barok. Ay, nawaw. Ala, ala, mabiit laeng ta iserak ti gate. Aba. Ala, ala, ala. Umayka, Barok. Ay na, madamdamatanto nga agsarita. Agpelleska pay. Kalpasanna, aginanaka, sakanto mangan. Awan da mamam ita. Isu a nawayaka nga agistorya wenno agsenyorito ditoy mansion. Ay, nawaw. Kasla, na. Kasla agatbawangka, Monrey. Ha? Agatbawang? Ha? Saanak met a nangan iti bawang, Tata Malyong. Ay, dimo maawatan ti imbagak. Agatbawang kunam kadagiti tattao a dandanin agkasar. Ha? Ay, nawaw. Ania? Ay, nawaw. No kasta, dinaka pay inaklon ni Anaya nga anakko, Monrey? Saan pay, Tata Malyong. Pinaspasak payen ti nagarem kenkuana. Dandani inuras nga imbagak ti panagayatko. Ngem, diak met la maurayen ti isungbatna nga, "I love you too." Ay, nawaw! Ay, kunak la no addan nabukelyo. Nabukelmi nga? Kua, diay, nabukelyo nga ayan-ayatyo, a. Ay, nawaw. Ha? Awan pay, Tata Malyong. Ay. Ops, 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 ops. Dika agliday, Monrey. Panunotem dagiti imbagbagak kenka, ay, nawaw. Wen, Tata. Diak malipatan dagidiay. Diakto mauma nga aguray no kaano nga aklonennak ni Anaya. Wen a ta, siempre, kalkalpas ti eksamenna, Barok, ay, nawaw. O, ania ti ammom? Amangan no inton makastrek iti trabahona, saananto sangoen ti maipapan ken ayat. Ngem, ania't insungbatna ngay? Inikkannaka kadi iti namnama, ay, nawaw? Saan met nga agsasao, Tata. Umis-isem laeng. Ay, nawaw! Basta think positive always, Barok. Siakon ti mangibagbaga. Think positive. Kayatnaka ni Anaya, Barok. Mangal-ala laeng iti timing daydiay, ay, nawaw. Ay, sayang. Ay, nawaw, ay, nawaw, ay, nawaw. Kunak no mangmanugangakon. Mayat ketdi a. Kayatko ti kinatanang diay anakmo, Malyong. Ha? Ay, aniat' kayatmo a sawen, Panyang, ay nawaw? Saan a darasudos diay anakmo. Ta siempre, tingitingenna pay siguro nga umuna ti riknana, sakbay a mangeddeng. Panyang, ay nawaw. No siak la a maysa, maymayat met laeng a. No ammoenda pay nga umuna ti ugali ti tunggal maysa, kunak manen. No siak met a maysa, ay nawaw. Agpadada met nga awan ti makunak kadakuada, ay nawaw. Nasingpetda a dua, Panyang. Ken maysa, ubbingda pay met. No ngay kayatto met ni Monrey nga ituloy ti panagadalna. Ha? Ay. Ken nakaadal diay anakmo. Idinto ta ni Monrey ket saan. Saanto ngata a makasarak iti padana a professional, Malyong? Ha? Ay, nawaw. Diak ibagbaga nga awan panagtalekko iti anakmo, a. Saanka masaksakitan. Ay, masao laeng met, Malyong. Ammom met a nagsardeng ni Monrey iti panagadalna. Saan aya? Wen. Ngem, ay, nawaw. Saanto met siguro a maaramid ti anakko dayta. Ammok ti ugali diay anakko, Panyang. Saan a basta mangpasakit daydiay. Nangruna no kas ken ni Monrey a nasingpet. Ken maysa, saan met la a kayat a pagtuloyen ni Madam Ariela nga agadal ni Monrey. Isu ngarud ti nangpasardeng idi. Ket no ngay bilang addanto mayat a mangpaadal ken ni Monrey, Malyong. Ha? Asino ngay koma, Panyang, ay nawaw? Dita la ammo a. Mabalinta met a tulongan no kayatta. Data ti mangkuyog kenkuana. Adu met dita ti scholarship a mabalinna nga applyan no bilang laeng. Ha? Ay, nawaw. Ta ngay awan met ti pakibiangan da Madam Ariela kenkuana, di datan ti mangtulong. Ay, nawaw. Ay, ket mabalin latta a, Panyang. Adda met ketdi puntom iti naibagam. Ngem, magaget pay ngata ni Monrey nga ageskuela. Amangan no mangasawan ti kayatna, ay nawaw. Ay, ket ay-aywenta a. Total, saan pay met la nga inaklon diay anakmo a kunam. Ay, nawaw. Ay, sabagay, di adal metten diay anakko. No bilang agasawadanton, ninto anayan a ti mangged para kadakuada, ay nawaw. Para balayto laengen ni Monrey, ay nawaw. Ngem, kasanon ngay, no saan nga isuda ti agkagasat, Malyong? Ha? Ay, Ala, maturogta ketdin ta rabiin. Ha? Makaturturogakon. Ituloytanton ti agsarita no bigat. Good night, Malyong. Mala. Good night to, Panyang. My best friend. Ay, nawaw, ay. Parpangon met gayam, ay. Ay, nawaw. Good morning, Malyong. Ay, nawaw. Nagsapakan a nakariing. Wen, ngem nasapa pay. Madamdamaak pay a bumangon. Ay, wen. Madamdamatan a mapan agluto, Panyang. Ay, nawaw. Ay na. Naglammin ditoy datar, Panyang. No kunakto met ngamin kenka nga agsinnukatta, sika ditoy kama, ta siak met dita datar. Ay, saan, ay, Panyang. Keri laeng dayta. Ay, nawaw. Ay, wen. Ituloyta tay saritaanta idi rabii. Ania itayen tay nagpatinggaanta, Panyang? Tay ibagbagam a, no agkagasatto da Monrey ken ti anakmo, saanta a maibaga ti masakbayan, Malyong. Kasano no saan gayam a ni Anaya ti makagasat ni Monrey, ket makatumpong iti saan a kas iti anakmo ti kasingpetna, ket pilitennanto nga agtrabaho ni Monrey? Ay, nawaw, ni Anaya ti maasawa ni Monrey, Panyang, ay, nawaw. Ay. Any problem, Panyang? Kabaelan ngata ni Monrey ti agpamilia, Malyong? Ay, nawaw. Apay aya a kastaka? Kasla awan bilibmo ken ni Monrey? Nanakem daydiay. Responsable, nadayaw. Nagaget nga uray adda luplupoy ti bagina no dadduma. Nalaing pay nga agkanta, ay nawaw. Aminen a kinasingpet adda kenkuana, ay nawaw. Guapo pay. Ay, Malyong. Panyang, kayatko la unay ni Monrey a para ken ni Anaya. Ta ammok a dinto agladingit ti anakko, dinanto isukat, dinanto allilawen, dinanto pagsangiten, ay nawaw. Ket ni Anaya, kastanto ngata met ken ni Monrey, Malyong? Ket wen, Panyang, ay nawaw. Ket no like father, like daughter, ay nawaw. Immama daydiay a napudno no agayat. Stick to one only, ay nawaw. Ala, umunaakon idiay kusina. Sumarunokanton, Ha? Malyong. Panyang! Ay nawaw, Panyang! Ay, apay a kasdiay daydiay a Panyang? Ay, maikadua daytoyen a nadlawko kenkuana, ay nawaw. Kasla dina kayat a mangasawa ni Monrey. Kasla awan bilibna met iti aw-awirko. Ken kasla pagduaduaanna ni Anaya. Ket siak la ngaruden ti mangibagbaga a nasingpet ti anakko. Ay, nawaw. Ken kanayonna nga ibaga a best friend-nak. Ngem kasla konkontraennak met no maipapanen kada Monrey ken Anaya. Ay, nawaw. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Rocco, sweetie pie. Adda man la damagek kenka? Ania dayta, Ariela? Oh, kua. Adda la ngamin nadlawko kenka. Nadlaw nga ania? Oh, malagipko la ngamin ti kallabes. Nakasingsingpetka kaniak. Nakalalailoka kaniak. Kasla prinsesa ti pangibilbilangam kaniak. Pagserserbiannak. No labsen ti agsarita, dandaniyawatmo amin a kasapulak. Ken, basta, adu dagiti il-iliwek kenka. Adu ngamin ti nagbaliw kenka. Ariela, aniaka kadi? Ammom met a makumikom a kita. Sabali idi, sabali itan. Idi dayta, ta awan pay unay ti pakakumikomak. Maawatannak koma. Malagipko la ngamin, Rocco. Kanayonmo pay idi a baliksen a napintasak. Sakbay a maturogta, kasta ti ibagam kaniak. Ken no makariingta, kasta met laeng ti ibagbagam. Ngem ita, diak met mangngeg dagitan a balikas kenka, Rocco. Isu a kasla kayatkon ti agpasugnod. Unaykan aya. Nagrabaw a rason dagita a pagpaspasugnotam. Kaslaka la ubing, Ariel. Sweetie pie. Nasakit ti ulok. Isu a maturogta ket. Ta masapaak pay a rummuar no bigat. Ken naglakaka payen nga agpungpungtot, sweetie pie. Apay ngay a kastaka metten? Maum-umakan sa metten kaniak. Umayka man laengen ta arakupenka. Ala, maturogtan, Ariela. Good night. Good night too, sweetie pie. Sweet dream. Okay, for that song, friends, I'd like to say thank you once again for being with me, and hope to see you again next time around. Thank you. Innak pay uminum iti lukewarm water. Kasla sabsabali manen ti mariknak iti karabukobko. Ken, apay a kasla naglakaak metten a mabannog nga agkanta? Apay ngay a kastoy? Ken, adda pay laeng ti bassit a bukol a naarikapko. Ania ngata daytoy aya? Masapul met ngamin nga agtrabahoak tapno makaunnongak iti kuartak. Ta no aklonennakto ni Anaya, ket kayatnan nga agkallaysakami, addanto kuarta nga aramatek. Ti nasayaat, uminumak iti adu a danum. Diakon ibagbaga daytoy a marikriknak. Ta mabutengak iti imbaga ni Mama kaniak. Amangan no sugatenda ti tengngetko. Diak la ketdi kayat. Isu nga ilimedkon daytoy. Hello? Diana, friend? Ania ngay, Angeli? Kumusta? Adda ni Monray? Wen, addan. Ay na, pasensiakan ha. Saankami a nakadar-ay iti pasken nga iyaw-awismo. Okay laeng. Sabalinto lattan kadatayo a tallo. Ha? Mabalinkayo met siguro inton bigat. Umaykayo ditoy balay. Wen. Adda ni Monray. Simmangpeten. Umaykaminto. Ah, okay ngarud. Saanak met siguro a mapaay, friend. Okay. Bye. Bye, Diana. Papananta kadi manen, Manang Angeli? Adda dar-ayanta a pasken. Sadino, Manang? Iti balay ti gayyemko. Ha? Ni kadi manen Diana? Diak kayat ti sumurot, Manang. Saan a ni Diana. Sabali a gayyemko ti ibagbagak. Sino a gayyemmo, Manang? Basta, gayyemko. Ni Mary Rose. Sino a Mary Rose? Mabalin kadi, Monray, dikan damag a damag? Basta agrubbuatkan tapno saanta a maladaw. Saanak koman a sumurot, Manang. Monray, maysa. Saan man a natangken ta ulomon, a? Kayatmon sa manen ti makaraman? Nabayagen a dika nakaraman kaniak ket aggagatelen ti dakkulapko a mangdisso kenka. Saan met ngamin a masapul a kabilennak, Manang. Uray ungtannakon. Basta saannak a kabilen. Ta nasakit met ket ti makabkabil. Ay, nagadu la ketdi nga ammomon aya. Agrubbuatka ketdin. Darasem! Oh! Agyamanak ta addakayon. Oh, come on. Sumrekkayon, Angeli. Monray. Thanks, friend. Ala, umaykan, Monray. Ha? Oh, Monray! Dika agbabain, ha? Ipabpabalaymon. Awan ti rumbeng a kabainmo ditoy. Ta agmaymaysaak ditoy balay. O, ala, umaykayon. Okay. Aginanakayo pay laeng. Ta isaganak dagiti taraon a pagsasanguantayo. Ah, sige laeng, friend. Hoy, apay a nakamisuotka? Kunam a saan a ditoy balay da Diana ti papananta? Kunam, sabali a gayyemmo? Ngem apay ngay a ditoy ti immayanta? Ul-ulbodannak a talaga, Manang Angeli? Ay na, agtalnaka man. Oh, kitaem toy balay ni Diana. Nagdakkel saan kadi? Nagpintas. No agasawakayonton, balaymo metten daytoy. Diak kayat, Manang. Eh, apay a dimo kayat? Dika ket agyaman ta adda baknang a mangayat kenka? Dika man agpili-pili, sika Monray? Basta, diak kayat. Kayatmo. Limmallalakianka a pakipot. Ibagada a baklaka no kastaka. Manang Angeli? Pagsayaatam ti pampanunotek. Para kenka daytoy. Mabaakankan. Isu a mangasawakan, Monrey. Kasta gayam ti napasamak kadakayo iti panagbakasionyo, ay nawaw. Ay na, dandanikayo met gayam naisagmak, anakko. Ha! Awanan bain dagiti a lallaki no asinoda man, ay nawaw. Ha! Agyamanda ta awanak, ta no addaak, ay nawaw, rinumekko ti bangabangada. Ala, palabsentayon daydiay, Tatang. Ay. Ti napateg, awan dakes a napasamak kadakami ken ni Monrey. Wen a, ngem ay nawaw. Kasano no saankayo a nakataray, ay nawaw. Ay, agsangsangitak koma itan, anakko. Awanan bain a talaga no asino man dagidiay, ay nawaw. Tatang, diyon sasawen iti sabali, a. Ha? Ta amangan no maammuan ti ina ni Monrey, ket ad-addan a makapungtot. Ay, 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 nawaw. Wen, anakko. Dika madanagan. Para kadatayo laeng daytoy. Ay, naimbag la ketdin ta saankayo a naisagmak. Siguradoka, ha? Wen, kunak la ngaruden. Itedkon ti amin a karbengan kenka, Diana. Makaammokan ken ni Monrey. O, sige ngarud. Agyamanak, ha? O, sige. Patuloyak ngaruden. Okay. Ngem ne, saankan a maitulod. Okay laeng. Agtaksiakon nga agawid. Mabiit laeng, ha? Oh, adtoy ti pagtaksim, Angeli. Ha? Nagdakkelan dayta a pagtaksik, Diana? Wen, 1,000 laeng dayta. O, alan. Aginditika pay laeng? Maasianak ngamin kenka? Ta kunam a dinaka ik-ikkan ti inam iti kuarta. Ay, wen ngarud, Diana. Adda ngamin sabali a mangkonkontrol iti kuarta ni Mami. Isu a masuronak. Ala, saan a bale. Ta no agipagtanton, siakto ti mangtulong kenka. Agyamanak. O, sige ngarud. Sikan ti makaammo ken ni Monrey, ha? Patuloyakon. Naimbag nga orasyo, Madam Ariela. Kumusta ti kapagayan, Marino? Mayat, madam. Panagtutudo manen. Panagraraep, madam. Ket ti kiskisan, kumitkita met laeng? Wen, madam, ta agmaymaysa daydiay a kiskisan ditoy Barangay San Pablo. Ditoy amin ti pagpakiskisanda iti irek. Masapul a saan a mabakante ti kataltalonan, Marino. No malpas ti first crop, agpa-second crop kan a dagus. Naawatam? Wen, madam. Ket, kumustaka met? Kabaelam pay ti agtrabaho? Ibagam no dimon kabaelan, ta sukatankan. Mangalaak iti ub-ubing a katalek. Ay, saan a, ta kabaelak pay met, madam. Napigsaak pay nga agaradaw. Nasayaat ngarud no kasta. Ta diak kayat ti agpataypatay nga agtrabaho, Marino. Napanan ni Manang Angeli? Kua. Adda la napan naginatang biit, Monrey? Itay sa pay met a rimmuar? Ay, wen ngarud. Ngem, urayenta lattan. Agawidak san, Diana? Oh, madamdama pay met, a. Sika ketdi met. Ammom, agmaymaysaak ita ditoy balay, Monrey. Wen, ammok dayta, ta imbagam itayen dayta, Diana. Awan pay nobiok, Monrey. I'm still single and available. Wen a, ammok dayta. Ta imbaga idi ni Manang Angeli. Ket, kasta met kenka, saan kadi? Single ka met. Awan pay kaayan-ayatmo a kas kaniak. Wen, Diana. Apay, Monrey? Saanka kadi a maboring nga awan girlfriend mo? Ha? Mon Ray? Ha? Mon Ray? Iniggamam manen ti imak, Diana? Sika ketdi met. Para ima laeng? Kasla ipaidammo pay. Kastoy ti usar daytoy a dakulap. Ha? Iyap-aprosmo metten ti dakulapko iti pingpingmo. Awan met dakesna, a. Madi, a. Saan, Diana. Oh, apay? Aprosam kadi laeng ti rupak, Mon Ray? Saan, a, Diana. Amangan no ibagam a basbastosenka. Saanak met a bastos. Ania metten daytoy a lalaki? Manhid! Makapasuroan! Ti babai, resrespetuen, Diana. Ti babai. Oh, sige, sige. Wenen, Mon Ray. Wenen. Urayennak ditoy, ha? Adda alaek. Ha? Ania ti alaem? Basta, urayennak ditoy. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Aha. Oh, adtoy. I-shot mo, Mon Ray? Ha? Kua. Apay, dimo kadi pay napadasan ti naginum iti arak? Kua. Napadasak idin. Ngem, bassit laeng. Ngem, diak kayaten nga uliten daydiay, Diana. Diakon kayat ti tumimtim iti arak. Mayat ti arak no saggabassit laeng, Mon Ray. Diana? Alan, bassit laeng. Oh, adtoy. Alan. Sige. Ngem, bassit laeng, a. Diak kayat ti uminum iti adu. Wen. Oh, adtoy. Nagpait. Kasta laeng no iti damo. Ngem iti maikadua, maikatlo, ken maikapat a tagaymo, nasam-itton, Mon Ray. Nagdagaang, a. Ha? Apay nga inikkatmo ti jacketmo ngay ket naglammin, Diana? Sapay, ha? Nakasandoka laeng? Dagaangenak ngamin. Nagpudot. Apay? Malamminka? Naglamminto pay ita. Oh, di abayanka. Tapno saanka a malammin. Adda ita. Agabayta nga ag-shot, ha? Ma'am Angela, ay nawaw. Mabalin ti agdamag. Damagam a dagusen. Nagadu a palabram. Di met nagkuyogkayo ken ni Monre a rimmuar, ay nawaw. Apay ngay nga agmaymaysaka met a simmangpet, Ma'am Angela, ay nawaw. Ket ania koma ti bibiangmo no saanko a kadua ni Monray a nagsubli ditoy mansion? Tata Malyong? Saan met siguro a dakes ti agdamag, Ma'am Angela, ay nawaw. Ania ngarud ti biangmo, ha? Siempre, Ma'am Angela, aw-awirko ni Monray, ay nawaw. Rumbeng la a maammuak no apay nga awan ditoy mansion, ay nawaw. Apay aya a tunggal agsaoka, aw-awir ti ibagbagam? Apay, ubing ni Monray tapno aw-awirem pay laeng? Ay nawaw, siak met ngarud ti nagbalin nga Ay, makarengreng dagita nga ibagbagam. Maumaak nga agdengdengngeg. Ayan ngarud ni Monray, Ma'am Angela, ay nawaw? Adda iti balay ti gayyemko. Oh, ania ita? Adda reklamo? Ha? Ay nawaw. Ania't kukuenna idiay ngay, Ma'am Angela? Ania pay koma? Dina pannagarem. Ania? Oh, daytoy pay, Monrey. Itagaymo pay. Mandiakon? Lasen. Maudin a tagay daytoy, Monrey. Sige. Basta, maudin a. Oh, saan kadi a naglamuyot ti panagayos ti arak iti karabukobmo, Monrey? Ay, Monrey! Dika agdumog, a. Dika agkidem. Monrey! Ay! Agriingka, Monrey! Ania metten? Nakaturog a dagusen. Hoy, Monrey! Agriingka! Adda ita. Nabalkotkon iti husto dagiti maaramid a grinte. Pinagangok a naimbag, ta kasta ti bilin ni Rocco a kanakak. Masapul kano a mabalkot iti husto dagita tapno saan a sumngaw. Mapukaw kano ti banglona ket no kua. Ay, mabannogak a. Agsakit man ti siketko. Ay, nagrigat ket ti biagko ditoyen. Agmaymaysaak la ngaruden. Nagrigat pay ti trabaho. Ha? Nay, ni Rocco. Hello, kanakan. Hello, Kuliteg Balliko. Nakasagana kadin dagiti lakoda dita? Ay, wen, kanakan. Inkartonko amin, ay. Kalkalpasko la unay, kanakan. Ay, nabannogak ngarud. Dumngegka, Kuliteg. Ania ti denggek, kanakan? Adda umay mangala kadagita a lako. Nina, ay, nagsayaaten. Umayda alaen ditoy bantay. Saan a dita mismo. Idiay ili. Unayen. Ibagak ti lugar a pangibunagam kadagita, Kuliteg, ha? Annaka la sapulen daydiay. Kayatmo a sawen, bunagek manen dagitoy nga isalok idiay ili? Wen, Kuliteg. Gan-anoska. Ta dakkel ti itedko a tangdan. Ay, ket ania ngay? Wen a, ta nay, bassit met ti naglakuak iti nateng. Bagsak presio met. Saan a bale, Kuliteg. Ikkanka iti kuartam. Agyamanak ngarud. Ket, rugiak kadin ti agibunag, kanakan? Wen, ngem inton rabii ti panangibunagmo. Na, ania? Apay a rabii ngay? Ket nagsipnget ti dalan. Ay, marigatanak a. Saan, nasellag met ita. Maymayat ti rabii, Kuliteg. Tapno dimo marikna ti bannogmo. Ken saan a nabara. Ay, unayen. Sige ngarud, no kasta ti kunam. Makaammoka, kanakan! Idayalmo manen, Malyong. Ay, wen a, Panyang. Ay, nawaw. Sungbatam a, Monrey. Hello? Ha, ha? Ay, Panyang. Babai ti simmungbat. Ania? Kasaritamon a. Hello? Ay, nawaw. Hello? Sino kadi daytoy? Ay, nawaw. Ni Diana daytoy. Ti girlfriend ni Monrey. Sika? Asinoka? Ha? Girlfriend? Ay, kua, siak ni Malyong. Ti maysa kadagiti babaonen a mangaw-awir ken ni Monrey. Ay, kua, kasaritak man ni Monrey, mama, ay, nawaw. Nakaturog ti nobiok. Ha? O sige, ta maturogak metten. Bye. Mabiit lang. Ay, hello. Ma'am, mabiit lang. Hello. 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 Malyong. Ay, nawaw. Aniat kunana? Ayan ni Monrey? Ni Ma'am Diana daydiay, Panyang. Diay gayyem ni Ma'am Angeli, ay, nawaw. Nakaturog kano met ni Monrey. Ay, nawaw. Ay, nagballigin sa metten daydiay a babai a nangpikot ken ni Monrey. Ha? Pagkunam met. Ay, nawaw. Wen a, ta ibagbagana met a boyfriend-na ni Monrey. Ania? Mami, kayatnaka a makasarita ni Diana. Ania ibagana, Angeli? Napateg a banag, Mami. Maipapan iti ania? Basta rummuarkayon ditoy siledyo, ta napateg ti ibagana kadakayo. Nasaysayaat no isu a mismo ti mangibaga kadakayo. Ah, sapay kaririingko. Mabiit laeng ngarud ta agritatsa. Ania ngarud ti sumaruno a planom ita, Anaya? Ay, nawaw. Agsapulak iti trabahok, Tatang. Ay, nawaw. Agingga ita, kasla saanak pay la a mamati iti nagtengmo ita, Anaya, ay, nawaw. Tatang. Oo, ket nag-applyam ngay, anakko, ay, nawaw. Dika pay la agpilpili iti trabahom, anakko. Ta agdadamoka pay met. Pangrugrugiam a. Pangal-alaam iti experience mo. Basta, mayannatop la ketdi ti kurso nga inadalmo, anakko, ay, nawaw. Wen, Tatang, talaga a kasta ti plano. Pangalaak iti experience ko. Ala. Kitaem ngarud a tay kompania a maipakatmo ti inadalmo, anakko, ay, nawaw. Wen, Tatang, kaaduan met ketdi a kompania, ket adda latta accountant-na. Ala ngarud, anakko, ay, nawaw. Good luck kenka. Ania diay ibagbaga ni Diana kaniak, Monrey? Pudno kadi nga addan napasamak iti nagbaetanyo? Ha? Ania a napasamak, Mama? Ha? Dika man agindidiammo, Monrey. Ania daytoy nga inar-aramidmo? Awan met ti madi nga inaramidko, Mama. Adda! Ginundawayam kano ni Diana idi naginumkayo iti arak. Ala! Awan met ti madi nga inaramidko, Mama. Adda ngarud! Ha! Uray la nakasangit a nagistoria kaniak. Mama? Takderam ti inaramidmo ken ni Diana, Monrey. Agkasarkayo. Ala, awan met ti inaramidko, Mama. Ha? Patiennak koma met a, Mama. Dika mangibabain. No ania ti inaramidmo, masapul a takderam. Ania? Pudno kadi ti ibagbaga ni Mamam, Monrey? Saan a pudno, Nana Panyang. Ay, nawaw. Dika agbabain, Monrey, barok. Wen? No adda nga agpayso ti napasamak iti nagbaetanyo ken ni Ma'am Diana, ibagam ti agpayso. Dika agbabain, barok. Ta no siak a maysa, maawatak. Saanka a kagura. Basta ibagam ti agpayso, barok, ay nawaw. Awan, Tata Malyong. Siguradoka? Ay, amangan no mabainka la a mangaklon iti agpayso, ay nawaw. Adda wenno awan, barok? Awan a talaga, Tata Malyong. Malyong, apay aya a kastaka? Awan kadin ti panamatim ken ni Monrey? Ha? Ay, chay. Ibagbagana la ngaruden nga awan. Ngem apay a kasla pilitem a mangaklon iti saanna met nga aramid? Ha? Ay, nawaw. Ay, saan a kasta, Panyang. Pagpudpudnoek laeng ni Monrey, ay nawaw. Awan a talaga, Tata Malyong. Nakaturogakto pay. Ala, Monrey, no siak a maysa, talaga a sika ti patiek. Ta ammok a saanka nga agul-ulbod. Isu a kasta ti ibagam ken ni Mamam. Wen a, ay nawaw. Dinaka mabalin a piliten no talaga a dimo kayat, barok. Ay, pasensiakan iti panagdamagko. Ta awan kastay agsigurado, barok. Wen, ay nawaw. Ngem dakkel ti panagtalekko kenka. Ammok met a dimo ay-ayaten daydiay a babai, saan? Wen, Tata Malyong, pulos met a. Awan riknak iti daydiay a Diana. Ala, no pilitendaka a mangikallaysa iti daydiay a babai, dika latta umannugot. Takderam ti imbagam nga awan ti napasamak iti nagbaetanyo. Wen, Monrey, ay nawaw. Kasta ti aramidem. Addakami laeng ditoy ken ni Panyang a mangsuporta kenka. Hi, Monrey. Kumustakan? Ha? Oh, apay a kasla saanka a naragsak a nakakita kaniak? Dinak kadi pastreken? Apay ngay a kastaka, Diana? Ha? Oh, apay? Adda kadi basolko kenka, Monrey? Basolmo ti panagulbodmo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo, ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.